Guys, iye ndi 2025. Khumbo la anthu ambiri ndilo kuti ndingapange bwanji drama online. Ngati muli mgulu limenelo, senderani chifupi. Inu mu 2025 mudati mwaphunziratu ma skills amene ndikhale ndikupereka wiki iyi. Inuyo mutha kumapeza drama mutakhala pa khomo osayenda. Ena notu muli pabanja, munakwatira, ena munakwatira. Koma ngati mwina muli mayi wa pa khomo, iyi sikuti chikakulephereseni kuti inuyo musama pange kahaso kapambali kati kamene kawa kokuti muziwekha muli kunyumba kwanu uko. Nthawi imene muli free mutha kumagwira kumapanga zinthu zimene tikhale tikuwuza nazo. Ndiye kuti inuyo kumapeza drama mudakati chikhalire. Enanu muli pa ntchito. Ndiye mukawira ku ntchitoko mumatha kukhala free. Mwina ntchito yonso sikupasani salary yokwanira. Mutha kuphunzira ma skills ngati amenewo. Ndiye kutinso atakuthandizirani kuti inuyo muzipeza ina yake. Enanu muli pa school. Koma nomati ndizingopanga za school zokha. Mutha kuonjezera kuphunzira skill imene ngumakuthandizirani kuti muzipeza drama mudakali pa school. Chifukwa kuti inenso ndili pa school. Koma ma skills ngati amene wawa ena wanaphunzira ndithu. Ndiyeno chachikulu chokuti umange follow account inoyo ya Kamulani Stay komanso Facebook page. Chifukwa kuti wiki iyi tikhala kuti tikupasana ma skills amene wawa kuululirana kuti tingaphunzire motani ende kuti ayambe kubweretsa drama tikuyenera titani. Ndi wiki yonse tikhala kuti tikupasana zimene zizi. Tiyeni tionanenso ku video yotsatira.